Madi Tuhata mauliate manang dihita sa luhutna lumobi madihamu raja di hula-hula nami raja ita pumulon dohot akatulang nami sa luhutna hula-hula nami dinautaka sumarsaliho kami disilas ni rohamuna dinarohamuna madapotau kami raja di pamuru muna markasi bulun totong dibuang kamuna waras diburu-buru waras seperti di las rohanami akaraja nami las rohanami akatulang anggiat matutu dia kawara spirito dina pinasahat ni rajai tadi nama tu madohonon nami pir papok kirahul gaut pasalongan pir matut dinami sa luhut na barkelego mona sa luju-luju mati hamin ang akapang matutu raja nami raja di hula-hula nunga takka super saulihok kami kawara spirito dina pinasahat mona las rohan nami asa dohonon nami masangon hata dina badua sabako manamar hal dulu namar robian oras mahami majalo spirito dina pinasahat ni akarajai lam ditabetu hatta madrajai akasika dina mangalian situ putih maju hami raja nabi siap bona hatu pero hami maksong batu rajai situ putih hami tulang hata dina matu nama tokon sajur mula topa pedama magodang mula las padum maktu godang soba Dinang takas marmula gabi marmula horas rajai dinang sahata muna di pagudi alaman nami raja nami takas mahami ronai marsobat wadoban di rajai katani na tua raja nami nama dok hola 10 jari-jari 10 sada si majujung dohami ro marsobat wadoban di rajai mangido pasu-pasu mangido tangyang munak ka raja nami itu amat tadi bata asa agiat marhite-hite ulau tadi bagasa sadarion hot pasu-pasui dianak nami nagabe hela muna timuru muna nagabe parumain nami naing raja nami hatani nama tua ramadok dan sudah indah burung nang sesakok jadi palia dan sudah sopa diuhung tu raja di hula-hula mulutung pesi sopa honor nasa sadia rade mahamu raja nami roh mahami baksopa tu raja boleh tema di hamu raja naing burhat mahami manomba tu raja di hula-hula nami doa katulang nami saluhutna baik maju amang godang sopa-sopai Dope udah potong kami nak kandingan bahwa karaja nami akan tulang hari sudi dapot masih ada mohon dalam buru mau lihat di Tuhan raja nami akan tulang menutung pesomoni raja nami dalam nami romar soba 10 jari-jari 10 sada si majujung marado perrajai las marahamuna karaja nami ini tangi yang magugui yang utamat tadi batana asa anggia tuaka arina mengikuti dan ditabaya katiun di bacaria dihami sangap siani boy bainon nami lahoma no bahamu karaja ni hula-hula nami saluhutna asa dohonon nami masang ona di nong tua-tua titin natin ko hodong les ni rumah
Tuksawani piraja nami soba nami maradon pukamuna sa luhut na kama nami na nami akkaraja ni hula-hula nami amat tadi batama namang koi pasu-pasuna. Dan hiring jalan tegap rohan nami sikapnya kanauli nadi kapapai namuna raja nemang buru nami marga simbolon mang nani kopar ne putas si raja ne badoni. Ingot doh hamu di atane putas jolu-jolu tujuh dastak kasdo pakilolok kami pak nigaja tubat ni hora anak di raja doh hamu jana batas jala burjumar roha. Dinang roha pas atau sombang di umuna terdingot tamu di hatane putas jolo-jolo tuwi nama dokter dan sudah pulung nang susaku gabi balia dan sudah tiba pas atau sombang di umar pukul hulan ape sejaman di tangan dan sosadia bukan sok kami mai raja namang boru asa tu sangkar mapori tulu bang masa tua gabi matong na ilulu tangan muna siru menangkap papahana muna tu tiket asa dapat masong hati di situ tu nama dokter asa tu dan mapa barat tu dopak manang pertutukan dapat mana di jalan Jepang mangnaka di juluan. Ya tadi panjaluan molotov PHTA mau lihatin abu terpasat kami di bagasan tikon. Siap kami nanya banget soalnya hula-hula nami dongat sahutan nami rakdok na tuh di hutan. Las rohan nami dohonan masuk mata di situ nama dokter dan dihalin panjaluan. Asapatara matong baik kudulan ding-ding may pamocad dian. Oras mahami hula-hula muna berkata pukulan nama jalo rakdok hula-hula nami sadukna. Berlipat ganda madi hamusi raja yang burung nami nama banget. Dinaung takas dia kang ari namang ihuti. Makatai hita raja nami itu raja ni hula-hula nami tak pugulun nang katulang nami takas doho so kami raja nami naing berengon muna songo dia panotor ni hela muna di bagasa tikion ido raja nami mana bola pasang apa mi hamwa hula-hula nami jadi nunga bersia jaria buru muna ima paromen nami anak nami hela muna na dua minggu lah manotor lah menjakon dia roro muna asa berengon sapala tua kapung Ulang kota raja iber raja tapi bola pada kota sesido motivo Jose Horas Mario Berti sama tua putra bola Jose Horas Mario Berti sama tua putra bola
Datung songan ipin naboy tapasat tami songan si balas niroha inalaw marmeme buru nami dohot hela nami las marohani badan las marohani todi asa dapat songan datis dua tu nama dokon asa sigada dua matong di bucuni singgolom nasa ada matong nagawi dua na tudu gabi sapuluh nam tupakon yang mata na mertua di bata dapat masongan ada di situ tu nama dokon asa titiman nanti nopan di seulak kesuai bang araupna tung songan nepe si balas niroha dawi terpasat tami sap hula muna rabdok hula nami salubna amat dari bataman ada tong imanguli pasu hemat nasruha nami diharoh muna mata putong kami pargel lengong muna dipatu duhok kamuna do burjumuna namar burwi songon hatani da tua berita di pedang sorok di budung nira berita di hamu akaraja di hula nami marga tak pubulun na burju marburu terberita di sahak rodi dia jadi batu duhong kamuna do akaraja nami di bagasa partik yanon imatu hami pargel lengong muna lumau bimatu paromai nami do tuanak nami di daulas roha nami di meme muna di anak nami dok di paroman nami anggiat matutu karaja nami napi nasahak munai gabi pakyon naside itu akan naulina dinggan marhiti-hiti akatang yang muna tang yang tadi arisa darion asa rapot na nidu dua jumpa na cinalahan nasida di parstari pion nasida anggiat gabi rumah tangga na berbahagia rumah tangga siti ruon itu judota terlumu bima dia dopan di debata dohon nabi maraja nami songon idong ihatani na dua dinaong pinasahak muna meme muna tuhami boru muna menghela muna asa bagok pada berhal tu huruf nomor rupiah tu songoni peraja nabi nabi nasahat munai nungan las rohan nabi manjalo saya ditabe Tuhan tama dirajaya kasika ina mangali jadi sudah ketiknya teh wah ini tak kenal pariba aiso sudah ada musita ini jalo do sudah selalu naik hutong kita manis pada Jakarta iya oke ini dadang kulit manis senyummu ku tergila-gila salah saat ku rendah bila ku jatuh cinta pada pertama saat berjumpa di Danau Toba walau ragu melanda ku beranikan saja ku coba tanya sama tinggalmu di mana sih kau balas dengan tawa senyum dan canda namamu Mona Pari Bandari kota terdekat dapat matong sangatan si dua tu nama dokon asa arga do jalmana pinyo sangat do jalmana nyalapan bed dama magot dang si tio las badumu matu asa hata